Tsis tau muaj. Hnub no na, hmo no na, tuaj zov kauv ces tuaj laib kiag ib tug kauv ntag na. Thawj thawj zaug tuaj tua. Mas dag tas tuaj ib leeg puag pem hav zoov no na. Teb chaws no hav zoov loj tas tas, tseem muaj tsiaj kawg na. Muab tsa saum yom. Koj pom los tim teb tim los. Hnyav tas tas lawm, ib leeg ces rub tsis laib, kom sib co. Tuaj ib leeg, tuaj tua laib, tuaj tua laib ces hu lawv tuaj nrog nqa. Tua laib tus no ces xyov laib tsawg tus li thiab, xyov tsawg tus nyob hauv plab. Lub plab no mas ntshe ob peb tug me nyuam nyob hauv lawm. Peb plaub leeg na tam sim no tuaj tua ob phom nas thiab ib phom nquab, lawv ib tug nquab ntsuab no thiab. Nquab los tsaws tsob ntoo siab tas. Nas es xyov tshe tshe nram cov ntoo kaj kaj na xwb. Saib na, muab tsaws nqa qhov no tod tso, mam li pav na. Nqa mas tiag tiag na, tus tua ces kuv tua kiag ntag na. Tua hmo no ces, yog tau kauv noj kiag ntag na. Nqa kiag tod. Ob leeg nqa kauv tsis co li. Saib na, saib ib pliag seb peb yuav ua cas thiaj li nqa laib mus txog tsev. Tuaj ua liaj ua teb pem teb no xwb. Txog ntua chaw qhov no, nrhiav chaw nrhiav pav los. Saib, tus kauv na, tus no peb muab nqa. Yog no na, yawg tua na. Yog no yawg Noob Xais no na. Xuas rab phom npij no tua lawm. No ces hnov tshe ces yawg tuaj tua nas na, cas cia los thawj yawg ces tej zaum hmoov zoo tas tas li na. Thiab tuaj ncaj nyas zoo tas tas li na. Tab tom muab pav lawm no yuav kwv mus tsev na. Ib pliag coj mus ua laib mam li thaij rau sawv daws saib lawm. Loj tiag tiag. Kav teeb kiag rau pom khav tas. Tsam no yog tsaus ntuj na. Thawj xov tooj no ces tsaus kawg li tab sis ntsia nraum no kuv tseem kaj no dig. Kwv pais soj. Ub, raug ncaj chaw tas tas. Pais na, kwv pais na. Kwv kiag pais no na. Saib saib ib pliag seb yuav zoo li cas, los ze tiag tiag hmo no. Yuav luag mag kuv rooj qhauv. Hav zoov loj tas tas. Saib na, mas tiag tiag hmo no. Dej yog tsis yooj yim kiag. Caum qab saib na, phooj ywg na, caum qab saib, peb yuav ua li cas noj nqaij kauv saib yog qab npaum li cas. Kwv kiag sab pem txog ntua tsev teb. Tej no yog tsev teb xwb, tuaj ua liaj ua teb nyob pem teb no na. Tau kiag. Ob phom nas ib phom nquab, ces phom thib plaub kauv no yeej khaj peb noj lawm. Tus maum tsis muaj kub li. Maj mam nyas tua laib kiag thiab. Maj mam nyas, maj mam nyas. Nws tig tsawv rau pem na ces kuv tua sab nram no sub. Zoo li lub qhov tes twb yog nyob, lub qhov mus plav twb yog lub no los tsis hais. Tua sab hauv. Qhov koj yog qhov tua los yog qhov, kab txhob muaj koj tsam tshuaj yav nram no, yav sab tod muaj muaj ntshav. Tab sis pom hauv cov hav nroj mus xwb, lub taub hau ces nyob sab saum cov qaum nroj ces yoj pem yoj nrad, nrad ces toog ruag. Tus tshwm, tshwm rau yav nram no. Tus tshwm sab tod. Tua, yog nquab thiab los, nquab mas rog tas li thiab ne. Nquab ntsuab no tus no, kom ncauj liab ploog, ko taw liab ploog. Dab laug Yaj cia qaib no ces kuv tuaj tod kuv mam yaum koj xwb. Kuv pais tej koj pais. Tab sis tag kis sawv ntxov kuv ci nag lawm. Tag kis nag kis tsis paub, thaum twg kuv yaum koj wb mus, tsis yog wb mus noj nqaij, wb mus thaum twg txog tsev ces cov dab laug lawv kuj los ob peb leeg thiab. Yog koj txiv txiv ces tsis qab, muaj koj txiv txiv los. Kuv txiv, kuv txiv ces tsis qab los. Koj hliv ces tsis qab, muaj koj txiv hliv ntag. No uas txiaj haus. Txiv Ntxoov na, hmo no kuv caw tau dab pob tsuas. Ib tug, tus ob yog dab Nom Txos na, tus no na. Tus peb yog dab laug Choj, uas tus dab laug Choj Hmoob Yaj na. Tus no yog yawm txiv Txiab los tib si. Tus no yog dab laug Yaj Pov los tib si na. Tus no yog dab laug Npliaj los tib si na. Kuv hais rau koj ua kwv, hmo no tus tub mus tua tau ib tug kauv tab sis kuv xam maj caw tau lawv los coob npaum li no los nrog kuv noj. Peb noj kua quav kauv thiab noj ib tug me nyuam kauv los lawm. Dhau li no peb kuj haus txog li yog plaub txheej cawv los lawm thiab. Cov cawv no yog dab laug Pob Tsuas nqa ib qho, dab laug Yaj uas dab laug Npliaj Nus nqa ib qho, dab laug Yaj Pov nqa ib qho na. Dab laug Nom nqa ib qho thiab nqa cov cawv los rau peb haus yam xam mab khis thiab yam uas lom zem kawg nkaus rau ntawm peb lub rooj mov yog lub rooj no na. Tshuav koj ua kwv koj tsis tau nrog peb noj tsis tau nrog peb haus los kuv haus thiab kuv noj ntim nrog rau kuv lub plab lub cev, nrog rau koj ua ke nraim koj ua kwv na. Nyob ua ke, nyob dhau rau cov me nyuam los tag nrho rau qhov no. Me uas Tub Noob, Tub Vam, cov niam dab laug, niam dab laug Pob Tsuas los tib si na, yog tus tom no. Hmo no peb noj lom zem xauv npo thiab peb noj ua ntej lawm. Tseg koj ua kwv los sis hais tias tseg tag nrho nej cov kwv tij txiv tub, nej nyob tom qub qab, nej nyob tom vaj tom tsev, nej tsis tau nrog peb noj, los sis kuv mam li noj nco qab ntsoov rau lub siab lub ntsws los qog qhia rau nej nyob rau lub qhov ncauj los sis lub xov tooj xwb na mog. Dhau xyoo saum no, cov kwv tij sawv daws lawv kuj koom siab koom ntsws thiab lawv tseem nco wb kawg nkaus na mog kwv Ntxoov Huas. Lawv nco wb kawg, tej zaum hais txog dej siab dej ntsws, faib tsis tau ib pob ib thooj los tsuav tau noj tau haus ib pas los sis noj ib diav li no xwb ces lawv zoo siab kawg nkaus, lawv ua tsaug kawg nkaus lawm thiab. Yog li no no ces muaj lub xov tooj thaij li no los rau koj es koj ua kwv koj nyob pem tsev los kuv noj kuv mam li coj los ntim rau koj pem tsev koj na mog. No yog koj tus tub zoo na, tseem tab tom noj kiag lub me nyuam tsho kauv ntag. Tus no yog tus tua ntag na. Koj ua kwv, tej me nyuam lawv pais tua tau li no los ces peb tej niam tej txiv ces peb zoo siab kawg nkaus li lawm. Txawm yog ntshaw tub thiaj li pheej yug tag npaum no, yug tau tus los pheej xav hais tias yug tus thiab no los txawm yog zoo li no ntag. Es ua cas tau tus los zoo npaum, tau tus los zoo npaum thiab. Yog li no no ces thiaj li uas yug tub coob npaum li no thiab mog me kwv. Hais tiag mas kuv ces nej lam paub kuv tab sis kuv tsis paub nej txhua kuv. Kuv ces tsis paub ces kuv hu tub tub xwb ces tsum.